Walengera byenzozo. Leo ni day 15 ya nkhondo. Day 15. Anthu okwana 6 amene ndegeja amati maripota akubwera awiri budget akuti ndegeyo yagwa nde audikira commission of inquiry akuti ma Americans koma aukana zoti yashutidwa pene ndaukana tumvana menepo nde later on tiona kuti akapanga commission of inquiry yawo komano kagulu kaja kavomereza kuti ifeyo ndameta kugwetsa ndegeyo koma suri solipo imodzi koma zipo ziwiri tagwetsa ziwiri, right? So anthu 6 kumwalira komanso ku Saudi Arabia so Iran so inavunga so mabombaso ku Saudiko ndege za America 5 za tatu kubala kwa Saudiko. The FBI is here working with our state, local, and federal partners to investigate this incident, and I ask for your patience as we process this evidence and pursue every lead that has come to us and that we have developed thus far. Nkhani pano, nkhani yokuzana ndi ku America, ku Michigan, ku Chani, amene masito kwana awiri ndithu kwapangidwa attack. Yes, zomweze zomangoti kuchoka ukuphi kunga futi amene ku America nkhani imeneyo si yachilendo. Komano this time pakuoneka zoti pali chilendo china chake chifukwa choti ndi nthawi imene America ili pa nkhondo. So what happened? Ku synagogue kama kuti kuma church cha Ayuda kunapita galimoto kungo out of nowhere kufika mene kutako tenga futi kamba funa kuombera kenako iyi anthu kumugwira munthu uja after kumugwira ndikupeza kwana kuti akufufuza kaye kwinaso steady naso same thing zachitikaso. So panopa it's like nkhondo ndithu ikufalikira komano munthu amene amugwira zina akati Muhammad akufufuza motive yake ndi chimene chinampangisa yende chana kwa anthu amakhala ndi zolinga zosiyanasiyana. Komano munthu amene wapeza kuti iyeyo kwawo kwenikweni ndi ku Lebanon komanso ndi nzika ya America pamene iyeyo information imene yatuluka ndinena kuti kwawo ku Lebanon azibale ake onse aphedwa ndi Maisraeli paja Maisraeli alo ku Lebanon ndi akumangopha anthu osala kuma civilians mpaka nakwana 600 chakuti ndi iyeyo azibale ake aphedwa kutiko ku Lebanon kuja pamene Israeli ikutenga malo ndi kumaphaso anthu osalakwa ndi kumasamutsa anthu sonzoti invasion imene. So anyway pazimene zachitikazo iyeyo I think anangoganiza kuti man guys mandipangira zimene zibani anangolunjika kuti ku chali kumene kumano sanafike pa conclusion yotsimikiza okay yopanga kuongola zonse kuti kodi makamaka apapa zikhala bwanji. So muli monse mmene zingakhaleamo nditu tikufotokozerani kuti zatani. So and those are two maseta awiri amenewo ku America kumeneko. China yenna kuti ipereka $200,000 ku mabanja amene anawo anaphedwa ku dziko la Iran. Nkhani imene ndiona kuti Donald Trump anayikana komano America yokpauka ngati dziko litafufuza lapeza kwana kuti amene anapanga zimene ndithu ndi ma Americans amene adapha ana 165 pa school. So ndanthu omenya kuposa wina aliyense sangapepese sangatenge responsibility pa zimene iwowa adachita ku dziko la Iran. So yeah, that's it. Omwe ndi mmene iwo acha ndithu akukhalira. Nkhani ili pano ndiona kuti akuti ndithu akufuna ndithu amalize Iran imalize basi kukhale kuti kose kwatha. Kwabe still zikuoneka zonse pa nthawi imene afulumira kupanga claim kuti iwo ndithu awina kale koma still be akutumizabe asilikalibe mmene ndikuona kuti I don't know kuti titha kuzithana kuti yani kuti nkhondo iyi mwawinadi chifukwa
ngati mwawina nkhondo iyi like mungonjeza asilikali tu mangonja asilikali ita uku akuti basi tufale kaduse pene pachapo pa Strait of Hormuz makuti ndi zambiri zikuchitika. So guys, thank you so much. Ma-update na watiperekabe Malawian Cameras. And before we begin, I want to send our love to the Michigan Jewish community and all of the people in Detroit area following the attack on the Jewish synagogue early today. And I've been fully briefed, and it's a terrible thing, but it goes on.